Adingku, ibotongku, berengku, ompunami saluhutna. Perpisahan kita dengan orang tua kita ini sangat menyedihkan. Hati kita semuanya terluka. Kita mengingat kenangan selama ini. Saya juga secara pribadi, selama inangda di Sumur, kalau saya pulang dari Medan, dari perjalanan ke mana-mana, inangda ini selalu ada menyambut dengan baik hati di Sumur. Setelah inangda ini di Sidikalang, jarang saya bertemu kecuali dengan acara-acara tertentu seperti kemarin pesta nantulang kita di Batanghari. Banyak kami ngobrol sama inangda ini, kami makan sama, tertawa masih di sana juga. Saya sangat merasa kehilangan dan merasa berduka sangat mendalam atas kepergian inangda ini. Saya kira kita semuanya, anak, cucu, menantunya, semua merasa kehilangan. Hati kita sangat terluka. Besok, ompung ini nggak ada lagi sama kita. Hati kita sedih. Namun satu hal yang harus kita ketahui, bahwa kematian inangda ini sangat berharga di mata Tuhan. Seperti tertulis dalam Mazmur 116 ayat yang ke-5. Kematian orang percaya sangat berharga di mata Tuhan. 81 tahun. Luar biasa itu berkat Tuhan sama inangda ini. Jadi, seperti kata-kata cucunya tadi, Ompung, selamat jalan dan selamat tinggal bagi kami. Kirim salam inangda sama mama. Kalau jumpa kalian nanti, pasti jumpa lah. Ya kan? Jumpa. Nah, jadi, kita serahkanlah waktu kita ini kepada Tuhan. Dan kita semua, anak-anak, cucu, menantunya yang ditinggalkan sehat-sehat, kuat, diberkati oleh Tuhan. Jadi, mari kita bersama-sama memberangkatkan dengan iman. Jadi, kita katakan sama-sama, Mama, Ompung, selamat jalan, Ompung, ke surga. Nanti kita akan jumpa kembali. Terima kasih. Itulah yang bisa saya sampaikan. Saya sampaikan lagi ke Ompung. Mauliate ma tubu di pasahaton. Na parjolo, dohononku di hamuna sude pinompar ni angkang on. Molo ahu mandokkon, hukira jala na hubereng di hamu sude keturunan ni angkang on, nga pasti hamu godang manjalo pangaramotion sian angkang on. Manjalo hata na denggan, manjalo pambahenan na denggan. Jala i ma bekalonmuna tu joloan ni ari on, mangihut-ihuthon angka hadengganon na tinodahon ni angkang on tu hamu saluhutna. Borungku, anakku, sude pahompungku, marhite angkang on, ba martangiang ma gogo hamu tu Tuhan. Nga mulai be martukar pikiranmuna sonari perubahan di bagasan parngoluon on. Tanggung jawabmuna sandiri nama, ndang adong be tanggung jawab ni angkang on tu hamu. Sadari on terakhir. Jadi pola pemikiranmuna pe ingkon martamba do. Apala lumobi ma di anak niba. Porlu godang, ma porlu be godang tamba partinotoan di olo pengalaman laho mamimpin angka tinodohonmu. Ro angkang na di minggu, ndang piga-piga minggu na lewat ite na mangkatai di malum. Jala au yakin do au kan. Sai na masu-masu ma topi. Sude angka pinompar. Pasu-pasu Tuhan ma sude angka pinompar kan. Songon i nang saluhutna keluarga nangkin. Selamat jalan ma di ho angka. Selamat tinggal di hami angka. Ima sidohonon. Mauliate. Sahat ma amang, dohot inang. Orang tua inang. Angka, mangkatai, mangkatai, angka. Dapur sudah basu, sonang muhormat. Molo ijalo ho, molo so batuan. Sian hula-hula jembatan ho. Torop pinomparmu, boi ho, botak songon na tinggal. Molo huingot nian kisahmu. Hansit sipatar tetekku ndang boi huandungkon. Au ma parorotmu, parorot si Pinun. Huboto do singkormu, na mangoliat-liat ahu. Putus asa. Ndang huringku boi songon i. Tu kiri dohot pe ho, mangani ho. Tu Berastagi pe ho, ibuku, marsingkor disi. Hansit ho dibege ho tu ahu. Dung sadari pe dibege ho tu ahu kebahagiaanmu. Sai anggiat ma dipasu-pasu Tuhan i ahu dohot angka gellengta i ro di pinomparmu on. Ndang boi huhatahon nian, anggo kisahmu tetap dibege ho tu ahu. Tetap mangalu-alu ho tu ahu, apalagi tingki anak boru. Diingot on dope alai si Binur do na paling mangantusi. Songon dia pe di kiri bro. Oh, au ma nungamu. Manang aha sihatahononmu tu hula-hulanta i, sai au do disuru ho. Boha do idokkon anggimu tu ahu. Alai dia ira-ira. Ati, ati, ati. Bere tu ahu muse. Huingot na bogas di tanganmi di pastapi ho. Bere ahu sahali nai angka nanti do. Nunga bara ahu polisi, paidapothon ho. Ditinggalhon ho. Sai mamasu-masu ma ho di sude pinomparmi. Na burju do sude gellengmi tu ahu. Jotjot do ahu memper, ndang boi hualos. Alai hupasiding ma mardalan nang pe maronan ahu. Ndang boi hualos muli di gellengmi. Boi do mulak na hansit na pinompar. Ndang putus asa ho. Manarushon parjuanganmi. Tarida do sonari hasilna. Martumpu tu jamang inongta gellengta si lima-lima i. Au do manjaga i sude. Au do mangalap pangaru marlalan i. Marsirangkas ma si Tidur dohot si Raja. Asa adong sobe. Amang tu baga lulus mangalap aek au di surgo. Laho ma do gellengta i mambuat gedi-gedi angka tengko do boi dibuat. Ansi angka kisahmi. Alai sonari na diaput Tuhan i, on na di angka gellengta usaha. Sahat ma angka gellengta i. On ma pangkataion terakhir. Pasu-pasu Tuhanta ma hami sude, sehat-sehat. Dohot angka pinomparmon, dohot pahompum sian ahu, pahompungku sian ahu, sian ho, pahompungku sian ho, si Eva. Dipasu-pasu Tuhanta ma da angka. Selamat jalan ma da angka. Selamat jalan ma angkangku na laga na burju. Sai laga angkangku na si Tidur on. Sai burju. Sude do disarihon on angka na porlu. Dia on ma pake, ninna ma sipata tu ahu. Jadi ala nunga lam nangkok di angka partingkian, alana on nama nantulang ni, nama nantulang di berena na parpudi, pinasahat ma tu paribanku Simbolon. Hormati yang itu dari. Huot ro ma roha. Ia ulaon. Ketika pernah ia manguda. Jangan lupa manjadi roha ino. Ama parpudi na ulaon. Jadi hamu na lima anggingku. Manang boha ma pandina ulaon, dibosan do hamuna. Di ari tua ni na ulaon. Waktu, waktu, waktu. Selamat jalan, Ibu. Jadi pinangido dohot hormat di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna, tulang nami, parginjang sahat tu partoru, natuatua ni huta nami, amanta raja, inanta soripada, ala torop do pinompar ni dainang on, amang raja nami, marpangidoan hami tu hamuna sahali nai asa marende jo hami saluhutna di angka pomparanna. Songon i ma pangidoan nami sian bona ni hasuhuton tu hamuna raja ni hulahula nami nang saluhutna dohot di na mardongan tubu raja i hulahula nami, amanta raja, natuatua ni huta nang inanta soripada. Sidok boti hami sian bona ni hasuhuton, mauliate. Jadi, ya. Memang permisi. Tapasigo. Iya, atau kata apa? Dia lihat gimana pun, keliling mana? Keliling, keliling. Iya. Marsirang ma hape au sian ho, inang. Marsirang ma hape au sian ho, inang. Marabur ilu au, inang, na hupaborhathon ho. Marabur ilu au, inang, na hupaborhathon ho. Borhat nama ho, borhat tu na dao. Borhat nama ho, borhat tu na dao. Na so haulahan i tu hasahatan i. Na so haulahan i tu hasonangan i. Marpungu do dison sude pinomparmi. Marpungu do dison sude pinomparmi. Mangaliangi bangkemi laho paborhathon ho. Mangaliangi bangkemi laho paborhathon ho. Borhat nama ho, borhat tu na dao. Borhat nama ho, borhat tu na dao. Tading ma parumaen. Tading ma hami dison sude pinomparmi. Ujung ni ngolumi, godang do podami. Ujung ni ngolumi, godang do podami. Tung na so jadi mose i sian bagas rohangki. Tung na so jadi mose i sian bagas rohangki. Hupasahat ma ho tu Tuhan i. Hupasahat ma ho tu Tuhan i. Paima sogot haduan, pajumpang dohot ho. Paima sogot haduan, pajumpang dohot ho. Sonang ma rohami manopot Tuhan i. Sonang ma rohami manopot Tuhan i. Rade dibaen ingananmi di siamun nai. Rade dibaen ingananmi di siamun nai. Hupasahat ma ho tu Tuhan i. Hupasahat ma ho tu Tuhan i. Jesus haporusanki, pangapul rohangki. Jesus haporusanki, pangapul rohangki. Hupasahat ma ho tu Tuhan i. Hupasahat ma ho tu Tuhan i. Debata haporusanki, pangapul rohangki. Debata haporusanki, pangapul rohangki. Tapasahat ma rohanta martangiang hita. Mauliate ma Tuhan di pasahat nasa rohanami di ngolunami di bagasan partingkian on. Di bagasan hahipason do hami Tuhan, pinompar ni natuatuanami on saluhutna. Di na laho paturehon adat mangadophon amanta raja inanta soripada. I ma na parpudi Tuhan di ujung ni ngolu ni natuatuanami on. Antong ale Tuhan, ampehon ma saluhutna pasupasum tu hami tu angka tingki i na naeng ro. Lehon di hami Tuhan hahipason nang siganjang ni umur di angka pansarian. Gabe las ni roha hami di ngolunami Tuhan, tau pujipujian pasangaphon goarmu na badia i. Pos do rohanami Tuhan, lehononmu tongtong sada ni roha nang di ngolunami tu angka tingki i na naeng ro. Antong ale Tuhan, di angka dosa na nituntunnami dohot na so disangaja hami, marpamuati ma roham Tuhan di angka dosanami, asa unang tarambang pasupasu na laho sipasahatonmu tu hami saluhutna di pinompar ni dainang on. Antong Tuhan, pasahatonnami ma mauliate ni rohanami tu adopanmu na badia i. Amen. Jadi pinasahat ma tu hulahulanami mangaturhon di angka ulaonta. Jadi amang na malo nami. Olo, Ompu Gading-gading. Naeng ma maralaman dainang on, asa biar sangap sian tonga ni bagas, sangap tu tonga ni alaman. Baen ma anggo dainang na laho partusi. Parrajo bentukna, letakna. Aboha. Laos songon i ma di hamuna tulang nami, Aritonang. Dohot tulang pamobus. Na tua-tua di huta. Apa nasi kop. Parbeakna i. Manggi. Dos ma rohamuna dohot ampara niba. Amani aha do tehe on. Hubereng parjongjongta on ndang singkop dope, sian Sumbul ndang ro dope kan? Sian Parsumbul? Oh, songon on ma i ampara. Hurasa tarsongon dia do hasomalan di hamuna anggi dolok nami marga Lingga. Jadi, santabi ma di hamu saluhutna hulahula nami, tulang nami, hulahula nami, saluhutna ma na margoar hulahula nami, natuatua ni huta, pemerintah setempat, asa hujahahon hami ma jo songon riwayat hidup manang jujur ni ngolu ni dainang nami on. Jujur ngolu ni dainang na hinaholongan nami on, Ompu Rionaldo boru Aritonang, tubu ma dainang on tanggal 15 Maret taon 1938 di Batang Ari, Kecamatan Sumbul Pegagan. Dung magodang dainang nami on, marhamulian ma tu damang nami marga Sinambela, jala marhuta ma dainang on di kilometer 2 Sidikalang. Jala dibasabasahon Tuhanta do lima boru. Alai jumolo ma damang nami na hinan borhat mandapothon Tuhanna. Laos manadingkon saksak mardung lima dakdanak boru. Laos songon i ma pangatur ni Tuhanta di dainang nami on di tingki ngoluna, marhamulian ma muse dainang nami on tu damang na hinan marga Lingga. Jala marhuta ma dainang on di Jalan Lingga, Sumbul Pegagan. Dibasabasahon Tuhanta ma di damang dohot inang nami on sada anak baoa, i ma au sandiri. Boru siangkangan tubu ni inang nami on marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Simarmata, na sian Percut, Medan. Dibasabasahon Tuhanta ma tubu tolu anak, tolu boru. Alai molo laengku dohot ibotongku siangkangan on nunga parjolo mandapothon Tuhan. Anak ni ibotongkon siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Sihombing, tubuna sada anak, dua boru. Boru ni ibotongkon siangkangan marhamulian tu marga Togatorop, tubuna sada anak, tolu boru. Boru ni ibotongku on siampuda, sipaidua, marhamulian tu marga Tampubolon. Boru ni ibotongkon sipaitolu marhamulian tu marga Lumban Gaol, tubuna sada anak, sada boru. Boru sipaidua tubu ni inang nami on marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Simanungkalit na sian Sidikalang. Dibasabasahon Tuhanta ma tubuna dua anak, dua boru. Anak ni ibotongkon siangkangan mangalap boru ni raja i Sinambela, tubuna dua anak. Anak ni ibotongkon sipaidua mangalap boru ni raja i boru Banurea. Boru ni ibotongkon siangkangan marhamulian tu marga Nainggolan, tubuna dua anak, sada boru. Boru sipaitolu tubu ni inang nami on marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Pardede na sian Sidikalang, jala laengkon nunga parjolo mandapothon Tuhanta. Dibasabasahon Tuhanta ma tubuna sada anak, opat boru. Anak ni ibotongkon mangalap boru ni raja i boru Ompusunggu, tubuna sada anak. Boru ni ibotongkon siangkangan muli tu marga Sinaga, tubuna tolu boru, sada anak. Boru ni ibotongkon sipaidua muli tu marga Lumban Gaol, tubuna tolu boru. Boru ni ibotongkon sipaitolu muli tu marga Simaremare, tubuna sada anak, dua boru. Boru ni inang nami on sipaiopat marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Nababan na sian Sidikalang. Dibasabasahon Tuhanta ma tubuna sada anak, tolu boru. Boru siangkangan ni ibotongkon muli tu anak ni amangboru nami marga Sinaga. Boru ni inang nami on sipailima marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Simanjuntak na sian Laguboti, tubuna sada anak, tolu boru. Anak ni dainang on i ma ahu sandiri mangalap boru ni raja i, boru Parapat na sian Sidikalang. Dibasabasahon Tuhanta ma di hami sada anak, sada boru. Jadi pungu ma pinompar ni dainang on sada anak, sada parumaen, lima boru, lima hela, pahompu sian anak dua halak, pahompu sian boru 35 halak, nono 25 halak. Jadi pungu ma sude pomparan ni inang na hinaholongan nami on 74 halak. Songon i ma jujur ngolu manang riwayat hidup ni dainang nami on na boi tarpajojor hami. Jadi di hamu saluhutna dongan tubu nami, boru, bere, ibebere dohot di raja i, ni hulahula na saluhutna, di amanta raja dohot di inanta soripada, asa boan hamu hami tongtong di tangiangmuna. Mauliate godang ma dipasahat roha nami sian hasuhuton. Mauliate. Jadi songon i ma manambai otik songon hata ni anak niba. Nunga ditangihon hamu be amang raja, inang soripada. Martangiang ma hamuna asa anggiat sogot di saluhutna pinompar ni dainang on. Asa dipasupasu Tuhan, tarlumobi ma saluhutna di angka pinomparna, helana dohot boruna, asa gabe na huula hami sinur angka pomparan nami. Tarlumobi ma di angka bere nami na so angka marhasohotan, asa dipatudu Tuhan angka sirongkap ni tondina. Dohot na di angka parsikolaan asa diparbisuhi Tuhan, asa dapot saluhutna na pinarsinta ni angka rohana. Alai otik nai amang. Ai dia tung adong na hurang di uju ni ngolu ni dainang on, di angka pangkataionna, pangalangkaionna, hami sian keluarga, jumolo hami minta maaf. Las na marudut tusi, ai dia tung adong di uju ni ngolu ni dainang on, di angka hutang piutang. Ditinggalhon hami pe tongtong na rade do hami manjalo, na rade do hami manggarar. Tarsongon i ma hata manambai dohot pe ra, tarsongon i ma na boi tarjahahon hami, naung dijahahon anggi niba songon riwayat secara singkat di jujur ngolu ni inang nami, Ompu Rio Naldo boru Aritonang Ompusunggu. Sahat ma hita tu sesi na paopathon. Manortor ma hita suhut, paidua ni suhut. Ala hubereng situa dohot siasi do. Ndang piga hita dison ate. Boha, dos ma ra rohanta, las tapasada tu hita na mardongan tubu ate. Tarinding ma hita dison. Boru nami, marsiadopan hita. Tuson hita, tuson. Alai songon on. Di hamu lae nami. Molo taido tong sipaidoon, adong do angka pinta-pinta inna. Nah, asa pintor girangan on parmusikta i ate. Molo ama, dadak dompet. Molo ina, dapur, dadak puro. Jadi amang na malo nami. Pasahat, pasahat jo lae. Jalo, jalo. Olo, olo. Boras pe ijalo do. I do, i do, i do. Baen pinta-pinta na i. Gabe, amang. Jadi songon i ma amang na malo nami. Na uli, ompung. Marmula do inna gabe marmula horas. Nunga tampak be hami hasuhuton dohot na mardongan tubu. Gabe. Boru, bere, ibebere nami. Asa anggiat marmula gabe marmula horas. Tiar ulaon on di ari sadari on dipasupasu Tuhan. Dapothon ma amang tu gondang mula-mula i. Mauliate ma di hamu amang na malo nami, nunga dibaen ho gondang mula-mula. Alai Sianjur mula-mula, na tong Sianjur mula tompa. Nunga dibaen ho gondang mula-mula. Las dapothon tu gondang somba. Asa anggiat marsomba hami tu saluhutna amanta raja nang inanta soripada, tarlumobi ma tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa anggiat dipasupasu di ari sadari on, tiar jala uli mardalan ulaon on. Dapothon amang. Mauliate ma na malo nami. Naeng ma hami marliat. Alai songon on angka lae, angka iboto. Mamangke partingkian hita ate. Hupasahat hami pe annon partingkian on. Molo di na marliat on dos rohanta. Molo sahali marliat pe hita, molo na bodari ala di tonga ni bagas do. Molo on di pogu ni alaman on siap do hita marliat saluhutna. Alai hulehon hami pe annon partingkian muse tu hamu ate. Mauliate ma na malo nami, nunga dibaen ho gondang somba. Naeng ma liat asa liat panggabean, liat ma antong parhorasan dipasupasu Tuhanta. I ma na naeng satongkin nai na pinasahat ni angka hulahula nami, marhite angka hulahula nami na huontang hami. Baen ma amang gondang liatliat i. Mauliate dohonon nami di hamu na malo nami. Nunga dipatupa hamu di angka pangidoan nami. Di angka gondang hulahula, gondang somba, tarlumobi ma gondang liatliat di na mangaliat hami di pogu ni alaman nami. Anggiat ma tutu mamasumasu Tuhanta. Asa anggiat pininta ni ulaon nami sadari on, diparsaor ma tu ni dainang on. Asa liat ma antong panggabean, liat ma antong parhorasan, pasupasuon ni Tuhanta. Marhitehite annon angka na pinasahat ni angka hulahula nami saluhutna na huontang hami. On pe ra andorang so tapasingkop, hulehon hami ma partingkian tu hamuna, di boru nami, lae nami, iboto nami, bere nami, angka ibebere nami. Tarlumobi ma angka amangboru nami, raja ni pamoruon nami. Marsuara hamu angka ito. Ai dia lae Simanungkalit i. Partingkian tu hami di bagasan tingki on. Alai mangido mangelek ma hami raja nami. Molo nunga jolo singkop tortor sian hamu raja ni hulahula nami saluhutna, baru pe annon pasahat hamu tingki tu hami borumuna. Songon i ma pangidoan nami tu hamu raja ni hulahula nami. Na diparhobasi antong lae on nangkin. Ndang ditangihon haroa i de. Nga singkop anggo sian hulahula. Dapothon. Gabe ma jala horas, di naung singkop sian hamuna, raja ni hulahula nami, hami pe pargellengonmuna las roha nami. Di hita saluhutna di pinompar ni dainang on. I ma sian hela dohot boru, dohot di pahompu dohot ni nono. Asa dison hita rinding saluhutna. Nga dison hita. Mauliate ma. Di hamu raja ni hulahula nami. Di angka bilangbilang ni pinompar ni dainang on 74. Alai adong dope angka na mangalanjuthon di angka parsingkolanna nuaeng dohot di parkarejoanna na so haru taripar sahat tu tingki on. Tongtong ma boan hamu di tangiangmuna tulang, anggiat dapot angka na nijalahan nasida, gabe las ni roha di ngoluna tau pujipujian pasangaphon goar ni Tuhanta. Di bagasan tingki on pe raja nami, ala nunga dipasahat hamu tingki tu hami. Antong, gabe ma jala horas. Jumolo ma hita annon mangaliat sangombas, paduahalihon tasomba hulahulanta. Songon i ma di angka aturan di hita panortor on ate. Nga, hami pandohan ni na matua. Lomak do inna silinjuang nang so nibaboan. Molo tung pe holan tangan marsomba di angka pargellengon i, las ma rohamuna di hamu hulahula nami. Antong di bagasan tingki on amang na malo nami. Hata ni Tuhanta do mandokkon, dibuat do uninguningan dohot hasapi dohot angka tagading. Dalanmuna ma i mamuji pasangaphon goar ni Debata. Di bagasan partingkian on naeng pangkeon nami ma uninguninganmuna i. Dalan nami ma i tutu marsomba tu Amanta Debata, manguduthon somba nami tu hulahula nami. Anggiat ma dioloi Amanta Debata pangidoan nami di pinompar ni dainang on nang tu angka tingki ari na naeng ro. Marhitehite musikmuna i antong dipasupasu Tuhan ma. Gabe sihalomoan ni angka dakdanak ma i, sihalomoan ni na magodang, sihalomoan ni na matua tu angka tingki ari na naeng ro. Antong amang na malo nami, asa mangaliat hami mangaliat gabe. Baen damang ma jolo musik gondang liatliat i. Baen ma tolu lima i amang. Jadi mauliate ma di hamu raja i hulahula nami. Molo tung songon i pe raja nami, tanga marsomba hami. Las ma rohamuna asa tarida songon na nidok ni natuatua. Nang ndang sundat inna sangkot pulung nang pe so sangkot palia. Ndang sundat tutu ro angka pargellengon marsomba nang pe sibahenon ni tangan ni gelleng na so ada. Di bagasan tingki on raja nami, mamasumasu ma badanmuna, mamasumasu tondimuna. Jadi molo tung songon i pe acara di partortoron sian hami boru ni dainang on dohot di pinomparna saluhutna, las ma rohamuna. Songon i ma pandohan sian hami boru, bere, ibebere dohot hata ni nono. Mauliate.